Forum Kerukunan Pemerhati Warga Kalimantan memberikan santunan pada anak panti Yayasan Ar-Rahmah Beruntung Jaya Banjarmasin Selatan di kegiatan buka bersama yang digelar di kantor sekretariat Jalan Ayani Pal 8, Komplek Citraland, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, malam Minggu 22 Maret 2025. Dalam kegiatan ini diisi pula siraman rohani bersama Ustadz Mulyadi yang mengupas tentang memaksimalkan beribadah menjelang akhir bulan Ramadan agar mendapatkan ketakwaan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Forum Kerukunan Pemerhati Warga Kalimantan memberikan santunan pada anak panti Yayasan Ar-Rahmah Beruntung Jaya Banjarmasin Selatan di kegiatan buka bersama yang digelar di kantor sekretariat Jalan Ahmad Yani Pal 8, Komplek Citraland, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, malam Minggu 22 Maret 2025. Dalam kegiatan ini diisi pula siraman rohani bersama Ustadz Mulyadi yang mengupas tentang memaksimalkan beribadah menjelang akhir bulan Ramadan agar mendapatkan ketakwaan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah fihi Lailatul Qadar. Bila kita beribadah, kebetulan malam itu Lailatul Qadar, kita dapat paket Ramadan dari Allah yang dibawa oleh tamu Ramadan ini, itu 83 tahun. 83 tahun. Ini bilanya kita kada dapat, rugi. Rugi. Kemudian yang kedua, anna nafilatan ya'dilu sawabuha sawabal faridah. Setiap ibadah sunat yang dilakukan oleh seorang hamba di bulan Ramadan itu dinilai wajib, dinilai fardu. Sembahyang tarawih yang kita lakukan 20 rakaat itu nanti di akhirat berubah jadi wajib pahalanya. Kegiatan yang mengusung tema Berbagi Berkah Menguatkan Sinergi ini sekaligus pula menjadi momen syukuran atas peresmian kantor hukum Advokat Haji Rahmat Padilla SH and rekan serta Sekretariat FKPWK Kalimantan Selatan. Syukuran ditandai dengan pemotongan nasi tumpeng. Sini, sini. Lihat sini, Pak. Ya. Ketua Umum FKPWK Kalimantan Selatan Haji Rahmat Padilla SH, wayah takuni Prima TV, memedahkan, dalam kegiatan buka bersama ini ingin berbagi kebahagiaan dengan anak-anak panti serta mempererat hubungan dengan rekan-rekan LSM wan ormas dalam membangun sinergitas nang baik. Diangkatnya tema Berbagi Berkah Menguatkan Sinergi, ujar Haji Rahmat Padilla, dikarenakan FKPWK Kalimantan Selatan sudah beberapa kali melakukan kegiatan sosial berbagi dengan sesama. Tentunya jangan dilihat seberapa besar nilai nang telah dibagikan, tapi manfaatnya gasan nang memerlukan. Yang saya harapkan saat ini kita saling menjalin tali silaturahim. Ya enggak? Jadi semakin silaturahim kita umur panjang, rezeki lancar kan gitu. Tujuan utamanya, tujuan utama dengan tema Berbagi Berkah Menguatkan Sinergi. Dalam hal ini kan kerja namanya berkah ya, kita berbagi. Namanya berbagi, insya Allah kan apa yang kita bagi, kita berapa kali puluh lipat akan mendapatkan apa yang kita bagi. Kita bukan menilai daripada berapa sih yang kita bagi, gitu. Tapi perhatian kita terhadap orang yang saat ini yang memerlukan apa yang kita bagi, ya itulah. Dan hal sinergitas juga, makanya kita mengundang beberapa rekan-rekan dari ormas, LSM, dan mereka alhamdulillah hari ini hadir. Selain berbuka puasa tadi ada syukuran kantor baru ya, Kang? Alhamdulillah di sini kebetulan kita dengan sekjen juga ada sebelumnya rapat di sini. Jadi selain kantor hukum, saya sendiri di sini, Rahmat Padilla ya dan rekan dari organisasi Depa RI, terus sekretariat FKPWK. Jadi di sini ya kita kumpul lah di sini kan untuk kalian sekalian hukum, secara hukum. Insya Allah nanti di sini juga kita nanti minta bantuan rekan-rekan juga, ke depannya kita membuat podcast ya, Pak Sekjen ya, podcast nanti. Jadi kita sambil belajar lah nanti, sambil melengkapi perlengkapan nanti ke depan. Haji Rahmat Padilla berharap melalui kegiatan ini maka jalinan tali silaturahim akan memperlancar rezeki serta umur panjang.